masukkan cara memasak Sichuan ikan bawal. Lepas ni kita tumis halia, bawang putih dan cili merah. Kalau nak cukup pedas, you can add cili padi. Kemudian masukkan irisan bawang besar. Seperti biasa, kita tumis hingga dia layu. Okey, ini adalah campuran asam jawa dan belacan. You all ramas-ramas both these ingredient dengan air. Ini setelah layu, dimasukkan campuran air, asam jawa dan belacan. Belacan of course lah, belacan masak, okey. Tapi janganlah terlalu banyak, ikut lukatan ikan anda. Berapa banyak ikan anda. Setelah mendidih, seperti biasa, you add garam, ajinomoto dan sikit gula. Okey, itu saja. Setelah you mendidih, dan you masukkan ikan bawal yang telah digoreng terlebih dahulu dengan garam dan kunyit. Okay, senang kan? Selamat mencuba.